Okareeba ngu nyemereire aha, Omushega noyakiira omukazi waawe omu kanisa nogaitwa nawe. Mukama waitu asiimwe munonga. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand. Mushega nyowe ninkushabira nokimanya ningamba naiwe aha WhatsApp ninkukunda ninkukunda mushega ninkukunda mushega nokimanya kandi nimanya ngu mbwenu nimanya ngu. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for. Nkamanya Sharon emyaka mingi enyima, 2019, hati n'2024. Time stands. Nyowe ku naamutungire, kakaba kari akaana kato akaaherize akaagiire omu siniya ya kataano. Nkamugira nti, I will be brave. Ninza kukushwera. I will not Kandi nyowe ku yaagizire ati eego, ati kwonka ninkishoma. So nyowe nkashwera obwo, mbwenu naanye ningira ngu omu mutima, omu mitima yaitu twembi, at least ni step ei twateekingire. Tihaine waamundeebeire, nkamwerondera. The hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Yebare ndaha. Ndaha otashorore. Ndaha ogire obwire bwaitu. Ndaha otuzaaze. Ndaha oteeshanye. Ndaha otariha mirimo. Ndaha, ndaha, ndaha wowe naita ndaha owo ndaha ni maawe. Ruhanga akutuheere emyaka obundi tukaasumuura kwonka n'obundi twatandikire ahabw'okuba otuzaire kandi turiho. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. Mushingekanira, eki orikwenda nookitunga. Ku oraasiime nompikaho, nongambira eki orikwetenga, kandi eki orikureeba ngu nimbaasa. Ruhanga akuheereze obushwere burungi. Ruhanga asiimwe Mushega n'omukazi waawe, nyine omushaija wangye aha, n'ente n'obu naakugyenda ndi shuwa ngu naazimpa n'obu naakwenda ibiri, mbwenu Sharon naakuheereza ente, naakwakiiza ente. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Mushega, nyowe mbaire omukaikuru, mbwenu noija kundeetera omukazi waawe omuka, niimureeba, ninshuuruura, niimwetegyereza, naija kukuteetsa nk'omwana wangye. Ruhanga asiimwe. I found a love for me And darling just dive right in And follow my lead Well I found a girl. Ogwo omukazi ou orikureeba buri antenatal okukyereza enda nkaba ndi nk'omushega ari aheeru. Buri antenatal ei omushaija agyenda n'omukazi we niinye naabaire ndi nk'iba. Mpaka aha kuzaara nkemerera na dokita eshaaha 6. Tinkwenda kugira ngu ninza kubaheereza ente, kwonka eki ndikwenda kubaheereza n'ekitabo. Niyo nte yangye nyowe tinyine nte, njumbire ente ikakyendeera. And in your eyes you're holding mine And baby I'm. Mushega nakuheereza ente, ku oraabe ori omugyeni ngikuheereze. Nakuheereza ente mwana we, haza nyenkye kare. Mushega nakuheereza ente. Nimwana we tinkukumanya. Naakuheereza ente. Mushega naakuha ente. Ahu oraizire ente yaawe eriho, nooyenda enshikire noogireeta, nooyenda enyana noogireeta, ahabw'okuba akakuunya katsiga yandaga. Mushega naakuha ente. Kandi naakuha ente mwana. Mushega, iwe ori omushaija, ku orikwija wanshaba ente ningikuheereza. Naakuheereza ente. Buremeezi. Omwana owa Kakuunya yaaba omwishiki yaaba omwojo, orikwija omuka nyowe nimuteza, ahabw'okuba muri abaana bangye boona. Mbwenu Mushega nka nkuheereze ente oije ogyakye. Jenda nakuhereza ente shoka taha yaba ari mukazi. Haa Mushega nakuha ente mukama waitu asiime. Isaac, Nyine omushaija yangira ngu nkuheereze ente ku oraarye omuri ebi oshukye owaitu oyakiire ente. Mwana hurira kyaba nikyo eky'okwenda Ruhanga akuheereze omushaija murungi. Kwonka naakuha ente. Mushega tinkuza kukuha nte ahabw'okuba ndi omwojo mukuru wa tata, Memba n'omwojo mukuru niiwe naaheereza ente. Naiwe niinyija kugikota twaye munywani wange. Thank you. Mushega ente yangye eriho oreije. Naakuha ente. Webare. Mwabera Treasurer w'embaga yangye yebare Katetsi kukora emirimo yoona, Mushega naakuha ente. Mushega ente niinye oshemereire kugiheereza ahabw'okuba obugyenyi mpendekire munonga. Banyetsire manya omutwe gwarabanamu. Banyetera oku nibanyetera oku. Nambwenu Sharon ondeebe obe niinye waareeba. When I saw you in that dress, looking so. Hati nyine kukuheereza ente ibiri, emwe n'ente ya Mushega, emwe endiijo n'eya Ndaaha. Oije ozakiire. Ninza kukubanza ente. Taine ente ezi atakuza kuha Speech. Ente niyo engiine kandi niinyenda kugiheereza Sharon. Mbwenu Isaac eki wanshabire erizooba nakihikiiriza, nakuheereza ente. Mbwenu Ruhanga asiimwe ahabwa byona. Eizooba obugyenyi bwaitu nkabiheereza ente oku otariho, Mushega, kwonka ente nkaziheereza ez'ebirabo nangwa n'okwija nazo kutinkwaija. With you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite. Mushega na Sharon nabashemererwa Ruhanga nayebare okukuhereza omukazi Ruhanga nayebare okukurindira Somalia akakureeta George ogu omukazi we akakira kumwima akatamurekura ngu agyende yebare kumpereza Katetsi yebare kungurira motoka okagireeta ntakugimanya oti reero nakureetera motoka yebare munonga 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 reero arahi. N'ahabw'enshonga eyo Isaaka naanye niinyija kukwombekyera nk'omuzaire, nkuheereze ente. Ka tubanze turye omu bi arweze, twije kutungaho. Mbwenu ninkushaba oije owangye omuka eyangye, yaaba etari ya Kampala, eki orasiime iwe n'omukazi waawe, nikyo ndaakuheereze. Mukama ayebare. Listening to our favorite song, I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.